Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Kepala Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin menyatakan siap meramaikan Pilwali Banjarmasin 2020 nanti. Aparatur sipil negara ini siap maju melalui jalur independen, namun masih mencoba terlebih dahulu melalui dukungan partai politik. Kepala Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin Arifin Nor menyatakan siap meramaikan Pilwali Banjarmasin 2020 nanti. Aparatur sipil negara ini pun memastikan kesiapannya maju menjadi calon wali kota Banjarmasin bila mendapat kepercayaan wan dukungan warga. Arifin Nor wahir takuni Prima TV usai rapat koordinasi dengan Komisi 3 DPRD Banjarmasin, baisukan Senin 7 Oktober 2019, kada mau menyebutkan partai politik nang telah diliriknya. Pertemuan di Dewan ini, ujar Arifin Nor, sekaligus sebagai silaturahmi karena di rumah wakil rakyat ini banyak ketua-ketua parpol. Bahkan mengaku sempat mampir ke praksi-praksi, salah satunya praksi Partai Keadilan Sejahtera. Arifin Nor mengaku siap berdampingan dengan siapapun wan kada mempersoalkan apakah sebagai calon wali kota atau wakil wali kota, asalkan turut meramaikan Pilwali 2020 mendatang. Arifin Nor menegaskan siap maju melalui jalur independen, namun masih mencoba terlebih dahulu melalui dukungan partai politik. Ya, kalau memang di apa, diamanahi ya, kalau ada amanah partai mengamanahi kami ya. Ada berjalan-jalan ke partai kah sudah komunikasi, komunikasi, Pak? Kalau semua partai kita komunikasi, Pak. Kami kira kan karena komunikasi dengan partai kan diwakili oleh dewan. Oh, Jadi semua partai kan sudah terhubung kami kan. Artinya secara pribadi apa, mereka mewakili partai ya mungkin sudah kami komunikasi semua. Jadi bukan hanya satu partai, semua partai di Jadi lawan incumbent nih, Pak, gimana? Hah? Nggak apa-apa lah lawan incumbent. Kita lihatlah kenapa. Kalau untuk masalah itu, insya Allah kalau ada rezeki, badan sehat, umur panjang kan. Ah, mesti handak jadi wali kota kah wakil kah pene? Ah, itu tergantung dari, makanya saya katakan bahwa kita sesuatu ini, kita kan apapun kita punya keinginan, kalau partai tidak menghendaki tidak mungkin. Artinya kita menurut pandang kan, menurut pandang partai lah orang itu bisa diberikan amanah. Karena mekanismenya melalui partai atau melalui independen. Arifin Nor menyatakan kesiapannya mundur sebagai PNS dikarenakan masa purna tugasnya tinggal setahun. Sehingga bila sudah memutuskan maju wan mengantar lamaran ke KPU, maka siap pensiun dini dari PNS.